APHLC pen Panchayat nang kebi ke nelitum kroi thekthe aru ni phai por ni APHLC aton Karbi Anglong Autonomous Council aton tiadu Panchayat aron kroi kripura sit in demonstration ajani kirengko labangso wojai ai kothar pherang kiang ogan jepon Karbi Anglong Autonomous Council ke bailo Juar Amla a constituency lapen Dolamara angkan Nagaon district lapen Golaghat district Padopon tanglo lapen sixth schedule area ROC Panchayat ke Padopon lagi je proidon thekke basi nijata Go back! Go back! Go back! I want to get back to Khoikre! I want to get back to Khoikre! I want to get back to Khoikre! Panchayat Autonomous Council, hi! Panchayat election, go back! Go back! Go back! Panchayat election, go back! Go back! Go back! Panchayat election, go back! Go back! Local district of Hainike Penny to Khoikre! Local district of Hainike Penny to Khoikre! Rong so piang bong ka demonstration ke do la panchayat election na puthak panchayat election ka pedu ke Duaramla la pen Dolamara area adak ke do yo alam mangge Dolamara dagamandang peklang ke Duar Amla ke polling station crazy pulau sandali ke sini crazy kali greener ke bagdoji adema latum la son ki bidia pan hedi ha delimitation commission phanta latum pidam la si jua batai greener ke polling station ke Hojai district wangi pi palam dolama tidi ini tum hang nun jo lo papek lang ha heder setan no la bang practical bang si claim to that lo latum panchayat election si ha am tering pen ha ogurian ding pik hangnya am tering men ogurian laan including the Allah adim hai inghin maisam eden bari duloni rongagora kamarpha tumprop jarthang nala bhoksong dalimbari lapentha oguri mathatha dalimbari ke ilitum apranga CM Joyram Ingleng arong lu hal anta non Hojai district along si Biludun Chok lu Hojai district ajak ke Nogong district ajak ke ki koi Morigaon district harak Biludun Chok lu lapen hapu Dolamara na thio bangke dei Malasi mathatha Malasi Karbi arong bi nong lagi Malasi lapen Kandir Teron lapen Panbari lapen ke Basagao lapen ke 2 nombor Dolamara laan rongpho mane rongpho kali PS pho arong bange kripo inkoi bagdoji laan Karbi arong binong si haladak lapen hala aron kimia tum ta hal tum tempul ta do hada hal anta arukom lo ni hala sur pilut dun lo ne pilone chini ne sedala 2 nombor Dolamara pukul bang lo ne seta hala tum anta pilut dun jo itu ga phere me ke larong phogli lang do yilang hala tum pilut dun la paye alam ke la pulo hala article 243M la pen 243 ZC along Constitution of India hadak pulo je sixth schedule area arlo ke panchayat B1A pulo athema halatum sixth schedule tribal atum amit hang panchayat do hala si binang yi pusi by whatever name call pusi hala 243 D cross dialog ke pudo la punya panchayat pedo bor iden alam the panchayat ke do yong kali alam the la panchayat ke bi loge tribal area kalilu pulutte pon sixth schedule kalilu pulutte Karbi Anglong kalilu lahelo alam ke allo ke dam ke lahelo la si serious pik lage panchayat ke bi jong alam kali lage muchu pen itum pulo ilitum methang panchayat serwan ke pudolo Rengmana gatum injung tirupuniu song sadben pudolo khasiatum dorbar snong dolo garo tum songko dil gapa pudolo
เป็นอีว่าตุชินิงพิชัยปุดโลละอันตุลซงไวซาปุดโลคุกเกียตุละอันยงsi aprangเป็น election เป็นดปอกอสอนเต non election นั่นก็โดยอุปายอาจักกองเวเดติปอดilitum electionเป็นโดยเดilitum paragraph 3 clause 1 la pen sub clause E F G ateng si ilitum election pe do nangi la pe do de aron ta silam le de la pen jok si non itum adet ke kivirlo anke ilitum adet kivirlo itum adet si than plak lo along lema si than plak lo mange ha Golaghat district pidiat lo la pen ha Nogao Hojai la pen Morigao district pan pidiat lo anke itum adet si kivirlo ante la council atum la pen akaprek song atum puwer titi ye border cerai nangji lapen ke netum inchi sita netum pipe kupua mati di bangapat non ing samri pia potlo lante kang samri atege lake ilia latum thang da chini de lo Panchayat jong musim matharong lo lake Panchayat jong ga lilo lagi itu mat det si than plak lo no la karbiang long si than plak lo no bangapan pidet lo la akam bangi MLA MP CM MP tu manda bang ing samri kachini nelo lapen ison bang nilia mata latum pan bongo sena Bihar sena vote pensil latum ke hai titige aposila bongo sena Bihar sena tum latum pan ingkir cek lo angho dip lo pan ingkir long ledet lo latum pan adet pacerai long ledet lo karbi adet pacerai long ledet lo latum pan la son latum pan ke itum bi bom lo te akaprik adim da ako nang cerai tu bom yilang dolang na cerai tu yilang ha bukajana na tu nang cerai tu yilang lapen ke halapu nilip na tu nang cerai yilang nilip na tu do na cerai meme adim do ni tum chini nelia amen ya pubedet po data haputa nilip na tu na cerai meme tu jong si itum la lote sik schedule implementation kebi pe praprite la helo itum kisumgi dan tenon nang lipen ke kuponje bangkala lo jela duar amla constituency la pen ke hala dolamara la hinia bangke non panchayat election nang conduct tang dalo pot la bangke plena district si dam joilo la puloma dam joilo lage sik schedule ar lo pen dam joilo ke di athema sik schedule ar lo ke panchayat ke biu nei pulo ke di non bidet lo ke mati di lage sik schedule ar lo pen karbiang long ar lo pen dam joilo lai ke non nitum ka choning ri ke tribal atum an ke la so panchayat election long vote pi dun de nai aku nili putulo la so panchayat along election along mo 7 ar ni si do ipu tribal ke do an ke khilonjia homia tribal la pen adivasi atum an ke vote pi dun de nai karbiang long si do bom nai athema along leta itum si right tip nai non hala ke chia tung pulon ni tung vote pi ji ni tung karbiang long do de pula karbiang long do de mane katju ji po bangali along le ma si pon plang i po bangala to make la pot si alang litung ke itum phan na ke dan pe melu kan na ke song pe melu ke isia aron lo la non ke plang a lo teng ben isia ron lo la pot si alang litum hala ke chia tum an Panchayat along vote ki pedon tum han an ke la council election a vote MLA election a vote la pen MP hot election a vote ke alang litum pilong ledet nangji amen an lap nangi la tum pan athema la tum 60 lo doi tum te pulu ente ko pilo men gi bina lang apo se voter list ben la tum amen an lap nangi la pen la tum along le patata tan lap nangi